M'ta remè tande vwa yon moun ki malade pendant qu'il n'a fait somme de guérison k'ap di Seigneur guérim m'a témoigner grandeur. M'ta remè tande ou k'ap di Seigneur m'sou nat sa longtemps. M'ta remè tande ou k'ap di Seigneur m'a souffri longtemps m'pa capable encore nan sa miye ak maladie sa k'ap fin dévorer nan ki vle fini avec nan. C'est ou pour guérim. Bien pendant ou attendre parole ça, recevoir guérison dans le nom de Jésus. Somme de guérison. La prière pour demander guérison, Somme 41. À la bon ça bon pour monde qui prend capov yo. Seigneur va délivrer l'entraille. Seigneur va protéger les papes qui tel mourir. La faire vivre à quel content sous la terre. Les papes la gueule nan men l'ennemi yo. Pour yo faire ça yo vle avec. Seigneur va bal force les maladies fait prend cabane. Seigneur va bal guérison les malades couché. Alléluia. Moi-même moi te dit Seigneur, gain pitié pour moi, guéris moi parce que moi te péché contre. L'ennemi a parlé mal, y a dit qu'il est là mourir, qu'il est oublié. Moun qui vinn wèm yo, c'est un bon hypocrite. C'est ramasser yo vinn ramasser toute qualité mauvaise nouvelle. Sorti yo promène. Raconter yo tout partout. Tout monde qui pa vle wèm yo mette tête yo ensemble pour parler dans oreilles sous moi. Yo kwem fini, nan pren remède pour moi. Ya fait un paquet de vieille idée sous moi. Ya dit Monsieur condamné côté le couché a nan pren levé pour li encore. A tapi bon zanmim la, moun mwen te fait confiance en pile la. Moun qui te kon manger nan même plat avem la, ata li même li trahim. Mais ou même Seigneur, gen pitié pour moi, mettez-moi sous des pieds encore pour m'ka ba yo sa yo mérité. M'a konnen ou content avem vrai si moi l'ennemi yo pa bamboché sous dôme. Oui, wap soutenim parce que moi pas fait rien qui mal. Wap fait camper là devant ou pour tout temps. On fait louange Seigneur, bon Dieu peuple Israël là. On fait louange li pour tout temps. Amen, c'est vrai. Parole du Seigneur Jésus. Ou même qui pral tande somme ça qui malade, eh bien bon Dieu voyez somme de guérison par là pour lui. Ou pas besoin perdre espoir, ou pas besoin perdre confiance dans bon Dieu, ou pas besoin de décourager parce que jeudi en ce jour guérison, dit saisi guérison dans le nom de Jésus. Parce que ou souffre trop, gardez pas qu'on qui est taouye, m'pa kon depuis qu'il est ou souffrir, m'pa kon depuis qu'il est ou crier, m'pa kon depuis combien de temps ou dépenser l'argent l'hôpital, tout sauf fait pour joindre guérison ou pas capable joindre. Eh bien somme ça c'est pour faire somme ça pour capable demander Seigneur pour le guérir ou pour lever ou à terre. Même Jean te fait pour homme 38 ans, eh bien Seigneur capable faire pour puissance pas jamais failli, pour voir pas jamais faibli, que bon Dieu béni ou qu'elle guérit au nom de Jésus. Seigneur vient dire lever prendre nat pour marcher. Regardez, même Jean te fait pour femme 12 ans qui t'a souffrir automatiquement toucher wab Jésus et puis tout guéri une fois. Et bien dans les salons j'aime regardez ou même ou pas qu'à toucher Jésus même Jean fille a te joindre chance li te rien à Jésus et bien ak me ou en l'air capable toucher Jésus ak me ou en l'air capable porter victoire ak me ou en l'air capable guérir. Regardez pas de lever mais en l'air descendre pour descendre mais ça c'est pour maladie qui dans corps c'est pour sortir c'est pour quitter corps c'est pour l'aller dans le nom de Jésus. M'si en guérison pour m'si en libération ou même tout pas doit attendre des paroles ça déclarer quelques gros paroles sur la vie ou garder dit à soir pendant pral dormir toute maladie qui attaquer moun nan dormi maladie a voyer sous moun nan mitan la nuit et bien maladie ça pas arriver sous moi dans le nom de Jésus parce que m'gen puissance bon Dieu dans la vie. Parce que Jésus avait la vie pas qu'à passer mal, la vie pas qu'à finir mal, diable pas gain pouvoir sur moi au nom de Jésus-Christ de Nazareth que bon Dieu bénisse, qu'il passe avec, qu'il couvre pendant dormir au nom tout